Yana nga adlaw, mga idol, nakalakat na naman kita. Nakapag-BGC gihap kita, mga idol. Ngan ginkita ko gihap an portal. Ngan kalilinis ngadi. Pangarap ko in makakadi ha BGC kay ha social media ko la in kinikita. Ngan yana, adi, nakatumak na ak ha BGC. Ngan kinadto liwat kita ha Venice Grand Canal. Na para ba nga adto kita ha ibang bansa, kaupay ngadi, mga idol. Salit, kari ko i-share ha iyo an amon lakat pakadto ha BGC ngan Venice Grand Canal. Salit kada, laag kita. Didi ngani, adi na ak ha BGC. Nag-joyride la ak pakadi. Almost 1 hour da man biyahe, harayo kasi pakadi tikang ha amon, ha Monumento. Ngan nagtambay la ak didi kay ginhulat ko pa an akon upod. Ngan waray pag-iya, inabot gihap an ak upod, hi Ferdy. Nakatrabaho ko ini ha Jollibee Borongan. Nag-resign hiya para makipagsapalaran didi ha Manila. Ngan hiya na liwat an ak naging videographer. Ngan kaupay talaga didi ha BGC, mga idol. Ngan ginkita ko gihap an portal. Ngan didi ngani, nag-heart-heart ak ha ira. Ngan nag-heart back liwat hi ate. Sana kitaon ini nim ngan makilala kanak. Ay, aastigan ba siya nga portal? Kagagaling an nakahuna-huna hini. Ngan ka-cute siya di nga ayam. Micaela Kulawi ngani, oh. Ngan adi, matabok na kami. Ngan kadadamo it mga foreigner ngadi, mga idol. Didi ada ha BGC, natitirok it mga foreigner. Ngan amon ginlinibot an BGC. Kauupay ngadi, mga idol, kalilinis. Ngan ginkita namon siya di nga The Trees. Ambot ba kon ano it tawag, basta puno hiya nga bakal. Masugay it salag. Ngan ginkita namon siya di, gawas it The Mind Museum. Waray kami sulod kay diri nam afford. Ngan kaupay talaga didi ha BGC, para nga adto ka la ha abroad. Malinis, organisado, ngan diri gud maliya. Ngan niya din artista naglalakat. Artista ini hiya kay sinikat ini hiya makausa. Kay hiya kuno nagpinasubad nga nanugo, sumaka didto ta pangpang. Kunta linukso ak para damo naman magkalukso. Basta artista ini hiya. Ngan kaupay talaga pag linalakat didi ha BGC. Tambayan didi hit mga riko nga tawo. Ngan hagtataas it building. Ngan ha natikagab-i na, natikadamo da man tawo ngadi. Ngan natikadamo da man mga foreigner. Ngan nag-i-enjoy hira pag kinuloy siya di nga portal. Ngan damo diri it mga gwapo ngan maghusay. Ngan adi an akon mata, gintanggal ko la anay. Aastigan, mga idol, nagpipiyong-piyong pa. Ngan sinulod kami ngadi ha Gentle Monster. Grabe, kadadaks niya. Kadadako siya di nga estatwa. Sugad ba it ungod, mga idol, kagaling nira. Ngan didi naman, on the way na kami ngadto Venice Grand Canal. Ngan pinuhoy la anay kami didi ha Sun Life Building. Naglakat la kami pakadto, mga idol. Ngan adi hin foreigner, kahuhusay ha tataas niya. Kahuhusay ngan kahatataas it mga building ngadi. Ngan hiabot gihap kami ngadi ha McKinley Hills. Kahararayo an amon ginlinaktan, mga idol. Pero sa wakas, yadi na gihap kami. Maupay na it nga walking, hurharayo. Kauupay ngadi, mga idol, kalalamrag. Adi, masulod na kami. Ngan an tinapo ha amon, mga estatwa nga nagkikiwa. Ka-cute ni kuya. Paldo-paldo damin hira hit tip. Kauupay ngadi, mga idol. Suwakit it ato ha ibang bansa. Kagaganda talaga it Venice Grand Canal. Maupay na la, nakapasyada ak ngadi. So I'm leaving on a jet plane. Dati ha social media ko la in kinikita, yana, aadi na ak daman. Ngan ka-cute daman siya di. Siyempre, libot-libot anay kita. Tambay-tambay, kay giupahay kasi didi pag pinanmulaw. Ngan han pag-igbaw namon, nagpicture kami siya di. Ka-cute niya, mga idol. Siyempre, nag-video, nagpicture kita para damo it aton remembrance. Ngan kon kumadi ka ha Taguig City, kadiya it BGC ngan Venice Grand Canal. Grabe, kaupay ngadi, suwakit ato ha ibang bansa. Ha BGC pa la, tas kumadi ka pa ha Venice Grand Canal. Grabe, worth it imo lakat. Tapos kon upod pa nim it im uyab, atara, giupay. Giupay didi, nga didi kamo mag-date. Bisan la ngani kamo magtambay or maglibot-libot. At least, ano, ada kamo ha BGC nagtatambay. Ngan dinhi na la tutob it aton video. Please like and comment, mga idol. Salamat han iyo pagkulaw. Bye-bye!